kazano na polu łykać żywe rapidozy i żywe myszory. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Jerzek we jednym ze najstarszych miast na Śląsku. A jeśli na Śląsku, to i na placach całej dzisiejszej Rzeczpospolitej. Miasto jest 22 lata starsze od polskiego Krakowa. Witam i proszę was do Toszka, do Toast. Toszek, po niemiecku Toast. To miasto w okresie gliwickim, w którym kwateruje 3,5 tysiąca osób. Miasto lokowano w 1235 roku. Jest to jedno ze najstarszych miast na Śląsku. No ale już w 1163 roku była tutaj osada z grodem. Toszek, zusammen z okolicznymi wsiami, tworzy dzisiaj gmina miejsko-wiejską. No ale o tym porozprawiamy się na drugi tydzień. W abstimungu z 20 marca 1921 roku 86% pomieszkańców Toast wylowało za Niemcami. Miasto zostało w Reichu. Miasto leży 64 km na północny zachód od Katowic. No i przód pokażę wam Toszek konfesyjnie. Potem cofniemy się do tragedii górnośląskiej i oddamy z oca naszym ojcom. A na koniec zakludza was i pokludza po ząbku i opowiem o historii tego placu. Na ringu okrom starych kamienic mamy dynkwal świętego Jona Nepomucena z 1725 roku i Rathaus z 1836 roku, który stanął na placu wcześniejszego. Pierwszy kościół katolicki w Toszku powstał za czasów Księstwa Śląskiego w 1165 roku. Nosił on miano świętego Pietra. W XV stuleciu kościół ten zniszczyli husyty. W połowie XV stulecia był odbudowany i to mamy ten kościół. No ale na początku XVIII stulecia był on przebudowany gruntownie w sznicie barokowym, tak jak to dzisiaj wygląda. Nosi on dzisiaj miano świętej Katarzyny Aleksandryjskiej. W połowie XVIII stulecia założono tu jedne z nielicznych w świecie bractwo czcicieli Najświętszego Serca Pana Jezusa i Toszek stał się placem pątniczym. Też ponoć ma drugie wezwanie dzisiaj Najświętszego Serca Pana Jezusa. Rain we kościele mamy tabulę ku zocy tych, którzy polegli w I wojnie światowej. Kiedy schodami ze kościoła idziemy w dół, to widzimy tutaj dom Bractwa Strzeleckiego, który dzisiaj popadł w ruinę. A tutaj mamy dwór przy tym domie Bractwa Strzeleckiego. Dzisiaj są tam mieszkania komunalne. Niedaleko tego mamy Kirchhof. Kaj stoi kościół świętej Barbary. Pierwszy drewniany kościół stanął tu już w XVII stuleciu. Nie skorzej wybudowano kościół w XVIII stuleciu, a kiedy miasto gorało, to na zgliszczach tego kościoła potem wybudowano ten kościół, który stoi do dzisiaj, a jest to ze XIX stulecia. W Pieronie warunki jak na jar to są nienormalne. Deszcz leje i wiedziałem, że aż tak dzisiaj będzie źle. Bez to oblek, że chcę mantel od upy, a i tak już mam ryma, mam nadzieję,
że moja niemoc nie będzie jeszcze większa jutro. No ale robię to dla was. Za mną były Kloster Sióstr Boromeuszek z 1901 roku. Fungował tu do lat 80. XX stulecia. Było tu między innymi przedszkole. Tutaj na ulicy Strzeleckiej między numerami 15 a 13 stał kościół wanielicki. I tak było do lat 80. XX stulecia, okay? Był zburzony. Służył on tu do 1966 roku, a powstał w 1876 roku. W 1974 roku powołano już farność toszecko-pyskowską. O kościele w Pyskowicach my go dali. On przetrwał, choć młodszy od tego. I pierwszym farożem był tu Fischer. Mono mój jakiś przodek. Wanielików w XIX stuleciu było już tu 320. No mało można powiedzieć, bo na tym placu Górnego Śląska i ogólnie na Górnym Śląsku dominowali katoliki. Znajdujemy się na Kirchhofie komunalnym, kiedyś też wanielickim, bo w XIX stuleciu ćwiartka tego Kirchhofa była przekazana wanielikom. No dzisiaj to trochę zaniedbane, no ale są tu jeszcze pochówki właśnie najnowsze z XXI stulecia, bo żech tu łaził i żech se tak pomoczył pierunie szczewiki, że chyba jutro z kuli tej deszczowej rajzy byda fez niemocny. Leje, no ale troszkę mniej musieliśmy przeczekać w autoku. Ten mantel nic nie dawał, bo to nie ma przeciwdeszczowy. Były katoliki, były wanieliki, zusammen to są chrześcijany, a teraz mamy Żydów. Są my przed Friedhofem żydowskim ze zaczątku XIX stulecia. Zostało się ino 8 stojących macew. Nie można tutaj wleźć. W Toszku była też synagoga z 1840 roku. Zbulono ją w latach 80. XX stulecia. Durś leje, a jo na szczęście znot taką lauba, można powiedzieć, haj, no mnie leje. I mamy landschaft na psychiatryk. Toszek stał się synonimem psychiatryka. Go dali kiedyś, trzeba go wziąć do Toszka, trzeba go wziąć do Lewnika. I każdy wiedział, o co się rozchodzi. O lazaryt psychiatryczny. Ja, tutaj dzisiaj mamy psychiatryk. No ale nie zawsze tak było. W 1884 roku powstał ten budynek jako lazaryt. Ten i inne budynki, bo to jest kompleks. My widzimy ten największy budynek od cesty. Po I wojnie światowej zainstalował się tu psychiatryk. W 1940 roku niemiecki reskirunek założył na tym placu Oflag, czyli lager dla jeńców wojennych. No ale nie skorzej fungował tu już Iflag, czyli lager dla Ausländerów, którzy znodli się w granicach III Reichu niemieckiego po ekspansji na roztomajte insze place i tu byli osadzani. Kole 20 stycznia 1945 roku przyszły tutaj Sowiety, Armio Czerwono. Jeńców wypuszczono, a oni przejęli te budynki. Od maja 1945 roku do końca listopada tego roku fungował tu koncentracyjny sowiecki lager NKWD. w którym przebywało 4600 personów, w tym 30 babów. Aresztowano i gromadzono głównie w budynku D, który mamy tutaj za nami. To jest główny budynek. To były aresztanty głównie ze Śląska. Fungował tu czas moskiewski. Budzono aresztantów głośnymi rykami o 3 nad ranem. Jak powiedział jeden z aresztantów, jedzenie było za
mało by żyć, a za dużo by umrzeć. Na heresztantów przysługiwało 3 doktorów. To, że był to lager koncentracyjny, jak ja to mianuję, świadczy to, że aresztowano tu persony bez żadnych wyroków. Na małym placu skupiono mocka personów i śmiertelność była znaczna, o czym nie skorzej sobie jeszcze poosprawiamy. Jak Sowiety znęcali się nad heresztantami, kazali ciężko, richtig ciężko robić, wyrywać gołymi rękami kujące rośliny. Prano heresztantów szlauchami, kajdryny był piosek. Młodych chłopów prano pałkami po jajcach. Ludziów, którzy szli do roboty, też popędzano wzuto pałkami. A co jeszcze? Najgorzej było we sierpniu 1945 roku. Najgorzej było, kiedy to dowódcy się ożarli i chcieli się zabawić. Cierpieli heresztanty, tak jak to było we większych lagrach. Co robiono? Kazano na polu łykać żywe rapidozy i żywe myszory. Ci, którym to nie wychodziło, to bagnetami wpychano do Hirtonia. Ludzie ryczeli, ślimtali. 24 persony pomrzyło. 14 trafiło do lazaretu. Co innego jeszcze? Za sztrofa zamykano w osobnym pomieszczeniu bez wyżywienia. Urządzano wyścigi konne, można powiedzieć. Jeden heresztant był koniem, drugi był jeźdźcem i poganiani byli pejczami od tych Sowietów. Tak długo lotali, aż koń zemdlał. Taki to był ten lager. Lager roboty, jak niektórzy go dają. Nie, to był lager koncentracyjny. W lagrze poginęło około 3300 personów. Kiedy likwidowano lager, było tam jeszcze 1375 personów. Prawie wszyscy poginęli krótko po uwolnieniu. Ponad 1000 personów pochowano na Friedhofie żydowskim, który żeście widzieli, który Rzek wam dzisiaj pokazywał. Tam brakło placu, to pochowano ich troszkę dalej, tukej, kaj była gruba piosku. Tu ponad 2000 personów pochowano. Mamy tu dzisiaj grab zbiorowy. No i w 1991 roku stanął krzyż niedaleko stąd i tabula upamiętniająca. Od 1998 roku mamy ten plac, kaj w końcu możemy oddawać zoca tym, którzy byli mordowani w koncentracyjnym lagrze od Sowietów. Tym Ślązokom, którzy tutaj na tej ziemi, bo no i pod nami są ich prochy, ich kości. Słuchajcie, tyle personów. Nie możemy już nigdy dopuścić do tego, no ale też musimy pamiętać o tragedii górnośląskiej, o lagrach, o wygzuciach, o morderstwach. Bo jeszcze, że wam nie powiedział, nawet jednego chopa za sztrofa zamordowano strzałem we tył łeba. Tak to był lagier koncentracyjny NKWD.
Na Kirchhofie katolickim mamy Denkmal i grab, w którym pochowani są ci, którzy byli uwolnieni w 1945 roku w listopadzie, jak lager likwidowano, ale tak jak Żech powiedział, pomrzyli, nie mieli już mocy i mamy tu poranoście personów pochowanych, dwóch z Breslau, inkszych roztomajtych placów. Dziękuję tu farożowi Labusowi, który zapewnił im tu chrześcijański pochówek. A tabula była ufundowana dopiero po 90 latach, jak mniemam, bo to wszystko jest możliwe dopiero od czasów, kiedy komuna tutaj padła. Na tym samym Kirchhofie mamy jeszcze taką tabula Denkmal. Kaj mamy cytat ze Józefa von Eichendorfa, naszego zacnego śląskiego pisarza epoki romantyzmu. Und meine Seele spannte weit ihre Flügel aus, flog durch die stillen Lande als Frege Sinach Haus. Wszystkim pomieszkańcom toszeckiej farności, którzy w czasie wojny 1939-1945 i w latach powojennych polegli, poginęli, umrzyli w lagrach, byli zamordowani, poświęcamy ci, którzy zostali. DFK Toast 2005 rok. Drzewiany gród obronny tutaj na wierchu Wetoszku w IX stuleciu zmiankował już geograf bajerski. Przynależał on do plemienia Łopolą. Po 1163 roku zamek istniał tu już na zicher. Był to zamek drzewiany, postawiony od księcia śląskiego Bolesława Wysokiego. Ważne jest XV stulecie. Na zaczątku XV stulecia wybudowano zamek murowany, gotycki zamek. W 1429 roku husyty zniszczyły ten zamek, a potem w XV stuleciu jeszcze książę Przemysław Toszecki przejął ten plac i odbudował zamek. W 1570 roku zamek gorął. Reskierowali tutaj wtedy Redernowie, którzy w 1592 roku odbudowali zamek w sznicie renesansowym. Zmajstrowali też tam w torze mieszkania. Potem między innymi reskierowali tutaj Kolonowie, którzy w XVII stuleciu zamienili zamek w pałac. W latach 1791-1797 na zamku, a wtedy już tak richtig pałacu, reskierowali Eichendorfowie. Ci Eichendorfowie, bo zamek kupił ojciec od Józefa von Eichendorfa. I właśnie Józef von Eichendorf, o którym już wspominał, wybitny śląski poeta epoki romantyzmu, jeden ze trzech najwybitniejszych romantyków na świecie, po Goethem. Goethe też tu kiedyś był, bo tam jest tabula na ten temat w Schillerze, no i mamy Eichendorfa.
tu był Eichendorff i temu wspominają Eichendorfa we Toast tak często. Tam we torze mamy tabule jemu poświęcone. Potem Eichendorffowie sprzedali ten pałac grofowi von Gaschinowi. A w 1811 roku pałac zaś gorął. W 1840 roku ruina kupił Żyd Abraham Guradze. I Guradzowie reskirowali tutaj już do końca, czyli do 1945 roku. No ale nie mieszkali tutaj. Kaj mieszkali, to jeszcze na ten temat będziemy gadać. W latach 1957-1963 częściowo odbudowano zamek. Co mamy ze pierwotnego założenia? No, pierwotny zamek znajduje się dzisiaj pod ziemią, no ale nie wszystko. Strzodkowo tajla tora to jest pierwotne założenie ze średnich stoleciów. No i ten turm, który mamy, kaj je dzisiaj ekspozycją, to też jest pierwotne gotyckie założenie ze XV stulecia. Dzisiaj ostał się ino jeden turm, no ale tu był taki drugi Zwilling i pomiędzy tym był renesansowy pałac, którego już dzisiaj nie ma, no ale to wszystko możemy obejrzeć na makiecie, który właśnie jest tam na ekspozycji w turmie. Jak każdy zamek w Toast, w Toszku też ma swoja legenda. Po prostu mają te legendy o białej damie, no ale też przede wszystkim o złotej kaczycy. Złoto kaczyca. Legenda wiąże się z 1811 rokiem, kiedy to zamek gorął. Giselda von Gaschin miała zabrać złoto kaczyca i no, jak przedostawała się jakaś lochami, piwnicami, to straciła. Ta kaczyca wyszła, no ale bez kaczycy. No i ponoć ta kaczyca tam jest i we Wielkosobota, w nocy z Wielkiej Soboty na niedziela wielkanocno zlezie człowiek dobry, to musi być sprawiedliwy, to wtedy ponoć ta złota kaczyca znajdzie. No, taka legenda. No i tu mamy wchód do tych lochów, tak naprawdę, no ale jest to zamurowane, bo metan się uwalniał stamtąd, a tu słyszymy takie głosy, no, nagrane wiadomo, no ale do bajtlów jest to fajnista atrakcja. Ja pamiętam, jak w podstawówce, że tu kiedyś był, no i do teroski się za bajtla pamiętam ta legenda o złotej kaczycy. W torze, jak wychodzimy ze zamku, albo wchodzimy, no ale teraz wychodzimy, mamy roztomajte tabule, już jak wspominał o Eichendorffie, o Goethe, który tu był 3 września 1790 roku, no ale też Ludwik Guttmann, narodzony w 1899 w Toast, umrzył w 1980. Twórca ruchu paraolimpijskiego, też jeden ze chętów, o którym możemy wspomnieć i którym Toast może się płacić. Tutaj przy zamku mamy ciglarze, 2 ciglarze, a to jest jakieś 200 metrów od ringu, centrum miasta i dorf. Tutaj jest ten parkplac, naprzeciw tych ciglarzy przy zamku był kiedyś pałac. W 1811 roku powstał w sznicie neogotyckim, wybudowany od Gaschinów. Potem pomieszkiwała tutaj familia Guradzów.
Także godą zamek był spolony, musieli wybudować większy plac do zamieszkania. No i to było tutaj. I no niestety w styczniu 1945 roku przyszły tutaj Sowiety i ta wschodnio dzicz spoliła i nie ma nic. Co to za budynek? Były browar. Pierwsze browary były tu już we średnich stoleciach. Potem w XIX stoleciu do XIX stulecia tam potem stanęła synagoga. Nie skorzej wybudowano browar na zamku, który już był spolony w XIX stoleciu. Krótko tam był, bo potem przeniesiono go tutaj i fungował tu aż do 1945 roku. Dzisiaj ponoć przejęła to prywatna familia, ktoś prywatny, i zachowały się tam wszystkie rzeczy, które są potrzebne do ważenia piwa. No ale niestety nie ma jakichś fest informacyjnych na ten temat, bo na zamku też go dali. Szkoda. Fajnie by było, jakby tu jeszcze był ten browar. To jeszcze by to wszystko wzmocniło i napić się tego piwa toszeckiego. Niedaleko zamku mamy też młyn Eichendorfa. No, były młyn. Dzisiaj mamy tam warsztat do autoków. No, nie ryskirował tutaj Eichendorf, no ale został tak zamianowany z kuli tego, że Eichendorf inspirował się tym młynem, kiedy pisał swój wiersz o nieszczęsnej miłości do cery młynarza. Tutaj chcę się z wami pożegnać. Widzimy stow, kaj dzisiaj łowią ryby, ryboki. Widzimy turm zamku we Toszku. Toszek to nie ino gmina Toszek, to nie ino miasto, to też wsie. Niektórzy rzekną, czemu żeś temu nie pokazał? Pokorza, ale za tydzień taki jest plan, bo tam też fajniste rzeczy, a tego by było za moc. Toszek fez mi się podoba. Zawdy, kiedy przejeżdżam tutaj i widzę ten zamek, piękny landschaft, inspirował ten landschaft i to wszystko, te place Józefa von Eichendorfa. Tela wiele tu je i tela wiele jeszcze może tu być. Ja, Górny Śląsk, Oberschlesien, Roztomili, radujmy się, że mieszkamy na takim placu. A ci, którzy są spoza Śląska, to niech tu przyjeżdżają i niech nam zawiszczą, bo je czego. Chowcie się.